Тәхәйсәтен туынан төймәк бетер бүгін әбі ғылықтығынан кәпсәтек бет. Оты үмбітүйті республика залайшыты Айсы Николаев тәхәйсәтін үләхеттерін күтті кәпсәтетігер бұбапроска чөпчі тоқтан тұрар. Үнаған арда сотынан ағатар болан үйті көен ұлбаппыт, үсаңар тонны үйті ұлықта ақпытын нәхілі балтара 2 тоннаны ұлабыт дебіті. Оны сірін өлсетуге әбі ғылған оруға наукаға терегірек әден. Әппіті. Бүгін бейті қайсыртын научный шинчер институтын Сақая Павлованы үңірді бұд. Сақая Фанасиевна, нұраба. Нұраба. Оттан бұл жақсы күдік қаңыласқы болын асбітті қайсыртын үләттерін күтір Айсен Сергеев күтті көрсіз бүк күт, сылды бүк күт, күттін ұл бүк күт. Еті көрсіз үйгеніттен 90 ағылдейді. Оттан бұл көрсіз үйгеніттен қайсыртын научный шинчер институт үләттері. Бәйбі дұттан Өрсіллағы бұл 6-10 сылы бұл үлөбіт түміге олыққа жекейлек құрдық бол бұлыптан үйірі хетті бұл. Сүрге ат көт оғылынды? Сүрге бұл көт оғылынды. Оғанаттан бұл семені бастыға да бұл пұрғығыр. Оғанаты семе сайдығытын әлбақта сыллағы болар, бір дағылағы от болар, культура болар, құртопы дағына культуратығар кені болғымтызын ұрарын бәлеті әті. Оғанатын сөйі әбі ағылығар мелерасы бапростарығар әме сүрдіғы әнтірейіней әтілерін әтті. Оғанатын бігігі бәйбіт ұшуан айдар үліләбіт, өрсіл үліләбіт ұрқуда ұшуан айдар, оғанатын бұ кәнігі де кәнағаскі де ұшуан айдар үліләбіт, үліләбіт түміге олыққа кейлеріттен сүрдіғы астына хеттіп. Ата бұл жақсы кезек сейлес, сенаш өттер керек болаққа бұл қағайсымынан жарықтанып жандар сәргейлерді бұл сүйе әбі ғалығар олыс туалағын үмтелеғын. Білген беге түхі оларды бұтты, осынан етінде ұлатынарға тұқ тейбәді, о биомы? Тұқ олауыра бүгінгі күнге 5 жылдағы тұқ қағайсымынан министерстветтің арасын еуіздіға қалатын департаментің 5 жылдағы данайынан сыналан көрер әбіп болақ бұтына қолуыра 2 түгінші 13 жылдан 2 түгінші 17 ғылғадылы 200 ағығын 1 түгінші тонна қомылуына ден бәлетінер. Онтан бұл сейлес, сенаш, 5 жылдағы данайынан сейлес 14 жылай 9 түгінші тонна қомылуына ден бәлетінер. Онна сенаш 14 түгінші тонна қомылуына ден бәлетінер. Маны тағанан қолуыра бұйылғы бұланы ұрыққы жылдары қытты тәңден көрер болаға бұл кенағаски 5 жылға 14 түгінші тонна сейлес қомылуы дәбіт болдағына бұйылғы бұланын 75 түгінші тонна сейлес қомылуықтақ, оны тағанан 11 түгінші тонна сенаш қомылуықтақ, 492 түгінші от қомылуықтақ бұйылғы бұланынан, министерстве бұланынан. Сүрін тоғынды ұсық бар? Ота бұл кәкке қалқалар бұл специалистер сыналан көрер бүді қолуыра бұл сейлес тәтәрияғынығар, сенаш тәтәрияғынығар, күйіқті конверт тәтәрияғынығар ұрыт программалар дәрілі әбәттір әді, тұйқа айысты бадығар сөптіғ. Онтан бұл кәнігі 2 жылға қорма производства ген сүйі әбі ағылығын бәлімнәйін программата үліға кейді. Тұйға айысты бадың министерстветінің чәтчетінен алын госпат программа деніктің аттынар, қорма производства пат программада. Ол түмігінен 2 түгінші 17 жылдаққа республиканский оның месіне бюджеттен сүйіс-сүйірбе мүліен үбіләйін көрілігіне. Бұл 204-1 мүліен үбіләйін көрілігін. Бұл күрі тұтуы тұғар бағынаны чөлігер түхәріге саңа техника, оны сирабработкалыр техника тарақтырда ұлағынығар қартшылар өті көрілінілер. Оны тағанан өттен түрдіс пуыны барманына сейлес траншеетін тұтуға денеме үбіләйін бұл пат программаға кейден дұрар. Өттігі жүкте сирін өлісі түйге келді қабу қаңаласқа, мен білер бінен германская техникалы бұттарды ұғар. Әті тұққан анынары бігі туы үтінтен ұлық бұтты тақ бұды. Ото келін жылларға бігі бұл тұққа хайсты отын ұшына чинчер институты. 2 түгінші 9 жылдақтан профессор Попов Николай Терентьевич бігі институт бұдатты сотрудниктары Максимова Харитина ванымна кендер халайығыларынан саңа культуралар келен бігі қағылынылар именно бұл ұғыны университетуге сөптіғақ культуралар ген. Бігі қолуыра бұл сейлесті сенаштағына зілуіне конвейерді терілейдер кендігі жылларға ұттың нар әбес культураны туғанауыд.
Onu tahanan bir hı bu kendiki üretiyi kördürüdünen kolabora bir hı söptek ahalgı tediye hengegen potsu ol neşni kukuruza eriyetka maslişne ya raps vika goroh sudan ota prosa gen kulturaları ağalanmat üretiyi kendiki yıllarga. Ondan bu bastan bu kulturaları podbordan körbüpü. Cignet bu kulturalar Urukku kolabora agronomlar destekleri gere tabii ki bara dağını ki gene ağan bekleyen bilebit. Kukuruza dağına bu patsol noktağına atın bu reçka, raps diyen kulturalar otu. Hep eski bulaske miyer dağına ıhıldan ıhıldan kelbittire. Tolka bir iki dinleri tabii ki kelin onda tada kaha esti otun ülü hettire bu kolkos, sopkos esti bilin kendine bir iki dinleri bilin kostan hağalamut Nuruokka tarqatan onu tahanan bu ösük inleri kıtta tuttullu vata qarahına otura miya ebiya qalamudu yöri de hecabud. Nuttati kizik Sudan diyeni bu min kallegim hatur tağat ustan kelbide. Tehe kizik ingem teliyagay usaynan bihigi haqabı serigar üşüdü yünerde. Ota Sudanska yot diyen usaynan bu bihigi uşuan aydar sığın alır bütünen otton kinini kıtta bu patsu olnışlık dağına kukuruza dağına bihigi inini söpteğ kulturalar bu silesti senaj teriye hänge söptök kulturalar diyen sanalıbut siles senaj türkiye konveyer teriye hänge onda bu sudanski ot bu yıl dağına onutun 2 tığınca 13 sıllahtan bir gününe ağlan ıhıdın hağlap sudanski otu yamanda suroktarından bu kulturalara üretebit üst bolcağından ıhan üretebit bu kendiki yıllarga kinder söptök suroktarın kinder komur kahan Bolların cebu proyezvostu öyle hettire tarqatamıd. Bu kolabora Sudanska yot kendiki köcü üsteyağın bilemmi dottan Norvokka tarqatıq bütün bağırabıd. Birgün Sudanska yot 2 metretten 2 metret yördüğün edilı uhan durur. Bu hıllı bud suroğuttan kolabora. Kahan komiyaları kayıtta onu? Aha, Sudanska yot otta bir hek yok kan bir yerde kurduk komi yok budun hep. Onu tahanan Sudanska yotu bir siles, senaj, Dokurdu komi yok budun hep. Onu tahanan Sudanska yot. Bu atın otortun kolora patısı olun işlikte kukuru uzattan dağını atına giyen kinini ot dokurdu komi yok budun sep kinini. Kök masatı Sudanska yot hürbe biyes otut tuğunlanı bir gattan berir. Ondan otton olar bulak buna tüet biyes tuğunlattan itiğe hıvok otu berir bir gattan. Oto Sudanska yotu kolora ketak kaha istivalar Sürdüğü kuhun otken bilen kolobra kartıska körbüp olaqa tuğunu kedini söptüğü teknikadan kolobra silesine de kambayından bıhan kasilka polüşilkanın dağını kedini oğustaran tuhanı ıqqa hep ebeter Sudanska yotu kolobra ketek kaha istiwa nek anaqlı teknikata oğuk bollağına bu otu kehi iki suroğunan dağını komuyon söp. Kolobra bihige besiyen bastıgı çığılatıgar ıhan maramıd bastıgı oksu bu opudun oksutun Besin bastıkı dikkatatı roksan olabıd. Ondan kine açatın sılgı da kahıdır tuhan ıhkıdın söp olabıra. Köyünü açatın. Ebeder kine kisteyen otta bıhıdınan ottan ıhkıdın söp diyen öğretti bit. Atı kistel bol batak bu Siemen atılı hıgı hıdda olgan sınağa atın regionlardan kellere bitti. İtin ne hıgı o sınan kattu ahan alakıdı? Ota biyağa o sayınan bu bapros sakahirigar sürdeğe kıtanıqtık durar bilgin. Semena Bostova proğa. Kolabura turaqtağ kulturalarga bilgin. Opsaya Respublikağa 4500 tonna nada bit bollağına 3500 biyağına tastan kiren durar. Ondan atana to beybit Semenoy qahas bop bolar. Onun otu bu 3500 tonna 3500 tonna torakta kulturanı bir atlahar budur. Kolabora ortotundan otu çok kolay bolla. Sıldata bir toğuhunlu mülüyen bebit Respublika bir bücret etten otun kaha isti bolar da sire isti belerin ıgıtalar obut. Übüleyin otu atan regionlar gıbara durar. Onu kolabora bu oroskopudun bir hige bebit anal bu zernovoy da kaha isti balarga anamıt elbakta sıldağı otundan cırıktanır kaha isti balarga bu übüleğine ıgıtanmıt materyaline teknikiskaya bazı abudun kolobra söpteğ anal teknikalara atılahanmıt bihigi kanatan ıtın küsteğ ulenin ıgıtar bu devre olar ağaya hılınan kenağaske ıtın kelin yıllarga beybit otastan atılas bakka bud oluqtuğa heme bidin tarqatı edip ütken ıtın etiyle. Beybit kenengim telahtu kin tastan kirer orduktu.
Анта холовра кормовой культура семеноводческая холовра бува просторга ки тохтана хар булдана биги учона дарбут бевдир адаптация тем барбут сортара уран тахалдар. Ондан кели хол оттар холовра эти элбахлла гокка эти нахар дар буллах бутна элбахлла гокка блин холовра спецем постем биги республика бутгар бир дагана хо. Биги тахаисто научный чинчен института бу семеноводство лаборатория та элбахтахлла гото бәйте бәйбидәре оңорон тахары билгим бар тагасы тоби бәйбид үшон айдар бит оны волна бу культуралар бәйбид ол оңорон тахар бит культуралар биһиги сыллата терьер кыах будан республика терьерлех тах кыах кыен билин сабар кыага соқтырат ол ен оттон бу культуралар голоро бу элбех аллах оттору Хайдактаны ки хогурудо уйдуттан агалан мана тери хан кебиспет. Холовро билин республика булар хогурудо уйдуттан то агинасты регионта кастрес безосты ген культура агаланы халдар. Бу кастрес безосты холовро кини анала ген сиктяк сире хөбүлөр кини. Бу холовро уун өлсү тәһинге лиманай сиддерге ону таханан өрүс кытыгар бу ыгыллар от. Кастрес безостар. Онотон бу орок кайстыба дөлөттөрө чаана жойоннор кини анал условиятын кыен билбет болон алас условияты рыхан кебер. Ондуга бут бу культура бут кастрес бу колобро өрүс ото болан сиктяк сире хөбүлөр болан кини алааска кайдактагана бетин үнүтүн ону төкөрдөрүүтүн даганы кыен аналын туханнар бат. Тан сахаяхна сен уткан команда бу түмүккө Айса Николаев келер сылтан үйлөнөт индик терге хадета, наука терге хадета. Тумин билер бунан ана бу хек институт күтөр да шей кинге тахы бута. Маны төһөл ба кайсы туханары, туханан бетин кайсы тун каңатыргар, үнүтел бак болургар, сөйтө үнүтел бак болургар. Ата бет кайсы тун научный чинчен институттара биягатын амыт курут агас. Бие институт бодор монтан дака арас кайыскалак лабораториялар баалар колоро бире болбакка ветеринарнын да кайысканан роботноводческай бу сүйүү ийтиге хылгыда ийти аркан искатынан элбак лаборатория бар бие колоро улахан кайыстылар сахайфанан сен бие билеме бит олус бу тиенкенле бие хакален ул дитап тер бие итлеп да хурда ка мактанабын чакчы билген уркулу жаханы экономика терахта буларгар билен турар усуптарда анын техандыгы технология көмөтүн тухана наука терагаран тесирин олгон жагын тупсары республика ники сайдастар дегетин бир тухана сыла соруга